的身体部分 Body parts of animals。 跟着老师一起来学习各种动物的身体部分吧。首先，让我们来一起看看蚱蜢的身体部分 Grasshopper。 蚱蜢有头 Head， 触须 Antenna， 眼睛 Eye， 腿 Leg， 翅膀 Wing， 腹 Abdomen， 胸 Thorax。 接下来我们看鸟的身体部分 Bird。 鸟有翅膀 Wing， 羽毛 Feather， 眼睛 Eye， 爪 Claw， 喙 Beak， 尾巴 Tail。 接下来我们看看兔子的身体部分 Rabbit。 兔子有眼睛 Eye， 嘴巴 Mouth， 须 Whiskers， 尾巴 Tail， 腿 Leg， 毛发 Fur， 耳朵 Ear。 再来我们看看鱼的身体部分 Fish。 鱼有尾巴 Tail， 眼睛 Eye， 嘴巴 Mouth， 鳃 Gills， 鳍 Fin， 鳞片 Scales。 接下来我们看象的身体部分 Elephant。 象有腿 Leg， 耳朵 Ear， 象牙 Tusk， 象鼻 Trunk， 眼睛 Eye。 长颈鹿的身体部分 Giraffe。 长颈鹿有耳朵 Ear， 脚 Horns， 腿 Leg， 颈 Neck， 眼睛 Eye， 嘴巴 Mouth。 鹿的身体部分 Deer。 鹿有脚 Horns， 尾巴 Tail， 眼睛 Eye， 鼻子 Nose， 耳朵 Ear， 嘴巴 Mouth。 再来我们看看蜗牛的身体部分
snail。蜗牛有触须，antenna。眼睛，eye。壳，shell。斑马的身体部分 zebra。斑马有尾巴，tail。眼睛，eye。鼻子，nose。耳朵，ear。嘴巴，mouth。腿，leg。接下来我们看看狮子的身体部分 lion。狮子有尾巴tail。眼睛，eye。鼻子nose。嘴巴mouth。毛发fur。爪claw。好了，今天的课就上到这里，我们下次见。